Basicamente, un BBO na frontera, of e cobransa di BBO na frontera, no ta un impuesto nobo. E un ahuste di diseño, bo bisa, di BBO cu nos conoce ya pa 5 aña caba. No? Anto, e BBO a wordo introduci na 2007 y nos conoce e BBO momento di compra y benta. E BBO ta un sistema hopi simpel, pero si e un sistema, ta awor mira como un sistema cumulativo di sistema di impuesto indirecto. Un BTW na su turno tambe tin impuesto indirecto, mescos cu BBO, pero e no un sistema cumulativo mirando cu bo tin derecho di deduci e peso di BTW cu ta carga, bo a carga of bo a paga den e transaccion anterior. Door di ahuste di cobransa di BBO na frontera, nos ta drenta, bo bisa, e ta cambia diseño un tiki di BBO, caminda cu bo ta haña bo cu un sistema cu ta parecido na un sistema di BTW. Esey kiermen, si mi un comerciante cu ta trece productonan aden, y esey nos no mester lubida, mester tin sprake, mas nos bisa na Hulandes, di importacion di producto. Si mi no ta importa nada, nada no ta cambia pa bo como comerciante. Kiermen, si ami un comerciante chikito y mi ta cumpra tur mi productonan na PriceSmart, por ehempel, m'a paga tur tempo 7%, no? Ora cu mi ta cumpra productonan na PriceSmart y pa mi nada ta cambia, paso e 7% a keda 7%. Entrante 1 januari, el a bira 7%. Of si ami un comerciante cu no ta cumpra local, pero mi ta importa mi productonan, mi ta bay haya mi mes cu naast invoerrechten, mi ta bay paga of mi mester paga BBO na frontera ariba e douanewaarde. Dus e balor cu e douane ta usa pa calcula invoerrechten, ta mesun base di cobransa ta conta pa BBO na frontera. Mi ta paga invoerrechten y BBO na frontera y momento cu mi den mesun luna, cu mi tin benta di mi productonan, y no necesariamente e producto ey cu m'a caba di trece den mi negoshi, cu m'a caba di pone den shelf, no necesariamente e producto ey mi tin cu bende pa mi por deduci e pago asina na frontera for di mi volumen di benta, pero di e volumen di benta di e luna eynan, di e mesun luna eynan, mi por deduci e BBO paga na frontera. Nos a habri posibilidad pa comerciantenan mira caba e BBO formulario di nos sistema y dialuna dia 4 y nos a wak cu tin un tres y pico formulario cu a wordo yena caba. Waarvan un seis contribuyente a claim, bo bisa, e BBO paga na frontera y ta deduci esaki di e BBO cu nan mester paga ariba e volumen di benta. Si ta resta un suma ainda pa paga BBO, nan ta paga e restante, bo bisa, durante cu nan ta entrega e formulario haci pago. Dus kico e cambio di BBO na frontera trece cune ta cu bo ta paga BBO den dos parti. Paso bo paga un parti na frontera ora di importa e producto y di bo volumen di benta, loke bo tin cu paga na BBO, cu tabata e sistema caba in place, bo tin mag di deduci 100%, 100% si ta trata productonan comercial, loke bo a paga na frontera. Kiermen, bo a paga un parti na frontera y bo ta deduci esey di loke bo tin cu paga na departamento di impuesto final di luna, dus bo a paga den dos parti.